Doctor Babasaheb आंबेडकरांचा, महाकारुणिक तथागत गौतम बुद्धांचा, निळ्या झेंड्याचा. Arahaṃ sammāsambuddho buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Trisaraṇa Panchasheel. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Buddhaṃ namāmi. Dhammaṃ namāmi. Saṅghaṃ namāmi. Buddha Puja. Vaṇṇagandhavaguṇopetaṃ etaṃ kusumasantatiṃ pūjayāmi munindassa srīpādasaroruhe. Pūjemi buddhakusumena nena puññena metena labhāmi mokkhaṃ. Puspamināya tiyatā indame kāyo tathā yāti vināsabhāvaṃ. Ghanasārapadīpena dīpena tamadhaṃsinā tilokadīpasambuddho pūjayāmi tamonudaṃ. Sugandhikāya vandanā anantaguṇagandhinā sugandhikāhagandhena pūjayāmi tathāgataṃ. Buddha dhamma saṅgha sugatānubhāvā dhātu vadātu labbe. Laṅkāya jambudīpe dasapuragare nāgaloke ca thūpe sabbe buddhassa bimbe sakaladassadise kesalomābhidhātubhaṇḍe sabbepi buddha dasabhujaṃ bodhicetiyaṃ namāmi. Vandāmi cetiyo sabba sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhi buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Bhīmsvara. Sakalavijāvigrahayāna devarūpa sujīva nimalacakkhū gambhīraghosā gavaravaṇṇa sukāya abhayacitta nirbhayakāma suratadhamma supema viratarajā sujananettaṃ bhīmarāvaṃ sarāmi, bhīmarāvaṃ sarāmi, bhīmarāvaṃ sarāmi. Bhīmastuti. Divyaprabharatna tu sādhuvaradāna tu ādyakulabhūṣaṇa tu bhīmarājā sakalavidyāpati ñāṇasatyasaṅkhāti sakkasāsanamati buddhitejā paṅkajā naravarā ratnasajjana uddhārā bhagavantaṃ sakharā bhattakājā saudhārasaṅgarī sāstadharitākarī kāpalā ariurī raudrarūpā muktipathakarnatā jinasmutijālitā ujālitā agatitā margasājā rāṣṭraghaṭanākruti sopādeyā bhāratī mahāmānabodhati sattasaññā saraṇabuddhāsmi saraṇadhammāsmi saraṇasaṅghāsmi. Me bhīmarājā, me bhīmarājā, me bhīmarājā. Buddhavandana. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugatalokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhayāvajīvitaparyantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Esa buddhā atītā ca, esa buddhā anāgatā, paccuppannā esa buddhā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ pādapāsuvaruttamaṃ. Buddho yo khalito doso, buddho khamatu mamaṃ. Yaṃ kiñci ratanaṃ loke vijjati vividhāputhu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu me. Yo sandiṭṭhino varabodhimūle, mārassa senamahatiṃ vijjetvā, sambodhimāgacchi anantañāṇo loke, taṃ paṇamāmi buddhaṃ. Dhammavandana. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammayāvajīvitaparyantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Esa dhammā atītā ca, esa dhammā anāgatā, paccuppannā ce dhammā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ Saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ dhammañca tividhavaṃ. Dhamme yo khalito doso dhammo khamatu taṃ mamaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhāputhu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu me. Aṭṭhaṅgiko ariyapatho janānaṃ mokkhe paveso ujuko ca maggo, dhammo yāvasantikaro paṇīto niyyāniko taṃ paṇamāmi dhammaṃ. Saṅghavandana. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ yāvajīvitappariyantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ye ca saṅghā atītā ca, ye ca saṅghā anāgatā, paccuppannā ye saṅghā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ saṅghañca tividhamaṃ. Saṅghe yo khalito doso, saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhāputhu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu me. Saṅgho visuddho varadakkhaṇīyo, sandiṭṭhiyo sabbapāṇabhāṇīyo, guṇehi netehi samiddhipatto anāso hotu, paṇamāmi saṅghaṃ. Saṅkalpa. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā buddhaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā dhammaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā saṅghaṃ pūjemi. Addhā imāya paṭipattiyā jāti jarāmaraṇapparittamussāmi. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo. Santasamāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Devā vasantu kālena sassasampattihetu ca. Phīto bhavatu lokassa rājā bhavatu dhammiko. Dhammapālagāthā. Sabbapāpassa akaraṃ kusalassa upasampadā, sacittapariyodapanaṃ etaṃ buddhāna sāsanaṃ. Brahmacariyena sucaritaṃ nattha duccaritaṃ care, brahmacārī sukhaseti asmiṃ loke paramhi ca. Na tāvatā dhammadharo yāvatā bahubhāsati, yo cāpampi sutvāna dhammakālena passati, sa e dhammadharo hoti yo dhammena kamajjati. Āsīvādagāthā. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, Sabbe pūrentu cittasaṅkappā, cando yaso yathā, āyuārogyasampatti, sabbasampattimeva ca tato nibbānasampatti, iminā te samijjhantu. Sādhu, sādhu, sādhu. Buddhaṃ namāmi, dhammaṃ namāmi, saṅghaṃ namāmi. Hello. तथागताचा प्रसाद घ्यावया, आदर्श भीमाचा बाळा, आदर्श भीमाचा. बुद्ध धम्म संघामधि जीवनी प्रश्न महत्त्वाचा. बुद्ध धम्म संघामधि जीवनी प्रश्न महत्त्वाचा. या मार्गाने चला मंडळी, सह्यागया माया, आता सह्यागया माया. प्राणिमात्रावर दया करा हो, सांगे बुद्ध गोया. प्राणिमात्रावर दया करा हो, सांगे बुद्ध गोया. त्रिशरणाची साखर घालू कंठी गळ्यात, बांधू कंठी गळ्यात. भीम बुद्ध कृपेने नांदू सुखी संसारात. भीम बुद्ध कृपेने नांदू सुखी संसारात. शीण पाणी पिऊन घेऊ एक एक घोट, पिऊ एक एक घोट. दुःखामधुनी मुक्त होऊनी प्यावे एक घोट. दुःखामधुनी मुक्त होऊनी प्यावे एक घोट. एक बनूया महिला पुरुष बालक बालिका, आता बालक बालिका. धम्मध्वज फडकवून भाव मार्गाचा. धम्मध्वज फडकवून घेऊ भाव मार्गाचा. जय बुद्ध बोला आता, जय धम्म बोला, जय संघ बोला आता, जय भीम बोला. प्रसाद घ्यावे सर्व मिळूनी, नंतर घ्यावे शीण पाणी. शिलेच्या पाण्याचा घ्यावे एक घोट, शुद्ध करावे प्राण. डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांचा, तथागत गौतम बुद्धांचा. मग Bhavatu sabba, bhavatu sabba, bhavatu sabba maṅgalaṃ. Sabbā maṅgala, sabbā maṅgala, sabbā maṅgala hoya re. Tera maṅgala, tera maṅgala, sabkā maṅgala. चार घसा, चार लागते। Nā